Hoy vamos a hablar sobre el sonido de la I en inglés. Recuerda que las letras en inglés pueden producir más de un sonido. Por ejemplo, la letra I tiene dos sonidos a los que llamaremos I larga e I corta. La I larga es como decir aire en español. Por ejemplo, like, right o wife. La I corta es como una combinación entre la I y la E en español. Por ejemplo, big, difficult o fish. Ahora te toca a ti. ¿Puedes hacer un dúo de este video pronunciando estos sonidos?